Тахана вай жима хьахо хьовсур ду тавадуӀах лаьцна. ТавадуӀ иза нохчийн меттан даьккхачахь масийтта маьӀнехь хета йиш йолуш ду иза: охьатаьӀна хилар, тӀаккха собаре хилар, тӀаккха иза охьатаьӀна хилар бохург, ша дерриге чулоцуш ду-кх иза, оьзда хилар бохург, дерриге хьал лоцу-кх цу чу. И тавадуӀ иза вайна вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьехна болуш болу неӀ бу иза, динехь волчу стегехь, бусалба волчу стегехь уггара оьзда, лакхарчу эӀнехь хила дезаш сифат ду иза. ТӀаккха хӀинца тахана тавадуӀ аьллачохь, и оьзда хилар аьллачохь бохург иза муха кхетадо аьллачохь, иза тавадуӀ бакъдерг хьо къобалдеш хилар бохург, иштта цхьа маьӀне кхойкхуш, цунах кхето хьовсур ду вай. И бакъдерг тахана хьо охьатаьӀна хилар билгало гучуйолу ахь и къобалдахь нагахь санна. Масала, тахана хьо цхьа лай ву хьо дахарехь, цхьа адам ду хьо Дала кхоьллина. Хьо дахарехь массо а хенахь хьаькам вац, хьо цхьана барамехь ву хьо, я хьаькам хуьлийла хьо, делахь хьуна тӀехь хьаькам ву, я дуьненан хӀума хьоьл совдерг ву, хьоьл лахарчу барамехь верг ву, дахарехь цхьа меттиг бу-кх хьуна белла. Масала, хьуна тӀехӀоьттина волчу стага хьоьга цхьа хӀума аьлча, ахь цуьнан чӀогӀа тидам бо, терго а йо, дерриге дош лардо. Дуьненан хӀума алсам долчо аьлча, иза а лардо ахь. ТӀаккха хьайн везаш волу цхьа стаг хьайца нисвелча, цо бохург лардо ахь. Хьайна магийтар дац аьлла тӀехӀоьттина Ӏедалехь волуш волчу стага бохург до ахь. Амма цуьнан дош ахь лардина хьо цӀа кхаьччи, делахь хӀара хӀун ду те, муха ду те, цо хьан олучу хенахь делахь, иза нийса ма ду ахь бохуш дерг ахь дуьхьал цунна олуш долу дош, жоп цунна луш долу, тахана изза жоп цунна луш дерг а хьайл лахахь волуш волчу стагана, миска стаг, хьайга и хьан бохуш дерг, ахь цуьнан ларден долчу кепара и дош цу миска стеган лардар, гӀийлачу стеган лардар, зуда елахь, мостагӀа велахь, хьоьга нийсанарг хьан аьллехь. Бакъала, со-м хӀокху меттехь нийса ма ца хилла аьлла, и дош цхьатерра долуш долчу барамехь хьалацар, цунах тавадуӀ олу. Иза Делах кхерар ду иза. ТӀаккха цу нийсса дуьхьал догӀуш дерг а такаббур. Иза Делах кхоьруш ца хилар, и оьзда ца хилар, иза охьатаьӀна ца хилар, и хӀун ду аьлча, ас со бохуш хилар. Ал-кибр батарул хьакъ аьлла-кх вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ва гӀамтун-нас. Иза, и кибр бохург, и хӀун ду хьуна аьлча, бакъдерг къобал ца дар ду иза аьлла цо. Бакъдерг къобал ца дар ду, хьуна нах дош ца хетар ду, оцу наха бохуш дерг дош ца хетар. Иза хӀинца вай хьалха далийна долуш долу масаллица ду иза. Адамо ша шена хеташ дерг, и мел чӀогӀа бакъдерг делахь шега хьадуьйцуш дерг, шена хеташ тӀехь я ас бохуш дерг лахдала деза аьлла, неӀаш лоьхуш а кхечу нахал лакхавала гӀертар. И нисса а тавадуӀан дуьхьал долуш дерг, кибр боху. Хьо лакхавала гӀертар. Хьайн бакъо йоцуш, делахь, со нийса вац хӀокху меттехь, хӀара ас нийса ца бохуш хилла аьлла, хьайн нийса боцуш болу неӀ ахь тӀе ца лацар, иза кибр. И тавадуӀ тахана нахехь хилар, вай ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элчано Ӏамийна неӀ бу иза. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьххьал шен нах муьлхачу хьолехь болуш сехьа баьхна цо, жахӀилш ма бара уьш. Цхьа стаг вукхо ваа а вууш, цуьнан бахам, цуьнан хьал, цуьнан сийлалла, цуьнан дерриге хьал диъчи а, юххера хьара санна хьолехь волуш волу стаг ахь нийса дина бохуш, цуьнан хьал тадеш а, цхьанне кепара Делах кхерар доцуш, шайна луучу хьолехь, боьхалла яржа а еш, дӀабоьдуш болуш болу нах, цу чуьра шегахь долуш долу гӀиллакх, оьздангалла гайтина, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и тавадуӀ муха хила езар гайта а гайтина. Бу боху хӀокху дуьненна а тахана бийцаргахь масаллина а хӀиттийна, цуьнан накъостий хилла цул тӀаьхьа дин даржош, оцу кеппара а хьалха ма баьхна цо, оцу ша вехаш хилла волчу уггар коьрта махкара дуьйна дахьа а, и нах оцу боьхалле, оцу такаббур йолуш йолу оцу ирсачу хьоле. Амма вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан масалш а дахар ду дерриге а, дахар ша дерг тавазуӀ ду цуьнан, охьатаьӀна хилар ду, нахачул юьхьметтиг ларъяр ду, Делаца болу агӀо цӀена ларбеш а, ша ма-хиллара нахана хьалха къайлаваьлча гучехь массо а меттахь цӀена хилар ду. И ша тавазуӀ бохург кхидӀа муха кхето деза иза аьлча, иза хулукъун хьамид, иза гӀиллакх ду, иза чӀогӀа хаза долуш долу, ва хаслатун карима, иза лераме болуш болу агӀо бу иза. Иза яналу бихал Ӏабд баӀда ридаллахӀ, цуьнга кхочур бац хьуна иза, Дела цунна реза хилчул тӀаьхьа бен. Тахана вай дийцаршкахь бийцина ма дуккха нах бу, вай дӀабахана дайшкахь хуьлийла иза, ма оьзда стаг вара иза. Ма нехан хьарам долуш долу хӀума шен кхаьчна цунах ларлуш вара иза, и хьарам хӀума ца дита, цуьнга кхочучу хенахь хьанал дара иза, дуьстичу хенахь цуьнгахь цхьанхьа кассехь балхахь вара иза, и нехан капех дӀайолу тӀаьхьо дара и бохуш. Мел чӀогӀа Делах кхерарца и нах бийцича, цу заман чохь, халчу заман чохь и нах вай дай оццул оьзда хилча, вайна ма чӀогӀа масаллина хуьлу уьш. Тахана и тавадуӀ йолуш болу нах хӀинца хьахийчахь, мел чӀогӀа вайна и гина вацахь и таг, мел и гина вацахь и таг, оцу цхьа наха вийча, ма оьзда стаг ву иза, ма гӀиллакх долуш ву аьлча, хьуна везало иза, хьуна гина вац иза, амма хьуна и везало, хьуна сенна везало иза? Дела везало цуьнгахьа охьатаьӀна долуш долу гӀиллакх хилар. И гӀиллакх дезало хьуна. Цундела вай лаца безаш болу тахана неӀ муьлханиг бу хьуна аьлча, хьуна и таг веза валаре терра, оцу стагана а хьо везалур вуй хууш а, и меттиг ахь хьайгахь гайта дӀахьажа. Хьо и санна оьзда хилар, охьатаьӀна хилар, ас со бохучу тӀера и дош дӀадаьккхина дайар, гӀиллакхца хилар, хьо хила везаш волу элчан суннат тӀехь бусалба стаг хилар и дӀагайтар. وقد أمر الله بالتواضع. Дала сийлахь волуш волчу АллахӀа вайна амар ма дина, иштта хилалаш аьлла. Мегар ду ца аьлла, хьан дича ца дича хӀума дац ца аьлла, АллахӀа вайна амар дина, оцу кеппара хилалаш, охьатаьӀна хилалаш, гӀиллакхца хилалаш, оьзда хилалаш аьлла, вай элчано аьлча сийлахь волуш волчу АллахӀа. Муха аьлла цо шен Къуръан тӀехь: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. صدق الله العظيم. ХӀокху дуьнен чохь хьалтаьӀна ас со бохуш, хьайна бахам бар алий, дарж дар алий, ницкъ бар алий а ма лелалахь. Ма лелалахь, хьо цхьа нахал лакхара ву моьттуш, хьалтаьӀий ма лелалахь. Баккъала а, хӀокху дуьнен чохь а, хӀо латта тӀехь Ӏуьрг чекхдаккхалур дац хьуна хьоьга. Бохалле лаьмнаш хьоьга хедалур дац хьуна. Дала боху иза. Хьуна цхьа а ницкъ бац хьуна хьоьгахь. Цундела а иза кибар цунна дуьххьара догӀуш дерг а и мага ца дой хууш, Дала охьатаьӀна хилалаш боху кху даха тӀехь. Шаьш муьлш ду хааргахь, шайна неӀ хадош, хьекъал шаьш дуста а дустуш, шаьш боккхуш болу ког хьалха баккхале, шайн хьал дагардеш, нийса нислолаш. ТӀаккха вайна ма-хаъара, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массарел деган кӀеда хилла ву иза. Вистхиларгахь мерза хилла ву иза. Дахарца масал хилла ву иза. Тахана и муха хилла аьлчахь а, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана шен накъосташца араваьллачохь, араваьллачу хен чохь цхьана метта вахара. Юург яа хан хиллачу хен чохь, юург яа уьш шайн кечъян буьйлучу хенахь, уьстагӀ кечбийр бу аьлчахь, цхьаммо ша урс хьокхур дара, вукхо ша иза тилбийр бара, вукхо кхехкор дара аьлла, массара а декъанашкахь тӀелаьцча, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха ша дечиг гулдийр ду аьлла, цаьрца декъе воьдуш вара иза, ша шегахь долуш долу гӀиллакх, оьздангалла ларъеш вацара иза, юьстах ваьлла охьахууш, шена кечам бина цхьаммо хӀума тӀеяллалц Ӏаш вацара иза. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шега аьлчахь: «Я РасулаллахӀ, хьо Ӏаткъийчахь, оха хьуна тӀе ма яхьар яра, оха хьуна кечдийр дара, тхуна товш дац хьо иштта хьала а гӀаьттина лелаш», аьлчахь, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, муха ала: «فإن الله يكره من عبده أن يراه متميزا بين أصحابه. Сийлахь волуш волчу АллахӀна а ца везна-кх, шен накъостех хада а хаьдна, юьстах а ваьлла, хиъна Ӏаш верг, кийча шена хьан тӀе а дахьаш хилча. ХӀетте аша, цундела а массо а хӀума юкъара хиларгахь, хӀуманна тӀехь масал хиларгахь вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа сема хилла ву. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уьстагӀ оза безахь, уьстагӀ узучехь хилла ву иза. ХӀума йитта езахь, хӀума йиттина хилла ву иза шен. ХӀума ян езахь, хӀума йина хилла ву иза шен. Массо а агӀора хила безаш болу болх а цӀена, оьзда а охьатаьӀна хила дезашехь, дерриге масал дахаре хьагайтина ву вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела аьлла, и тавадуӀ бохург шугахь хилар вайн элчанна дахаран масал ду шуна иза. И хӀун ду аьлча, انكسار القلب للرب جل وعلا. Иза Делан дуьхьа хьайн даг чохь гулделла долуш долу хӀума, мел чӀогӀа гӀийр йолуш делахь а, и гӀо делахь а, шога делахь а, хьайла тола а ца деш, хьо цул толар ду иза, хьайн кагдар дӀадаккхар ду иза. Оцу хьанехе со вистам хир вац, соьца царна юкъаметтиг галъяьлла ву аса. Оцу хьанехана аса дерриг дийрам дац, суна и ца веза. Оцу хьанех соьца хӀума къуьйсу, сан цунах безам баьлла. ХӀан, хьо иштта хила йиш йолуш вац. Хьайн даг чохь йолуш йолу гӀийр дӀа а яьккхина, хьо охьатаьӀна а волуш, эзна а волуш, ког юха эзна а волуш, гӀиллакхца а волуш а, масаллин даха веза хьо, нагахь санна хьо гӀолехь ву бахара. Нагахь санна вацахь, тӀаккха цигахь бохуш неӀ бац. ТӀаккха тавадуӀ шина агӀор хила тарло боху. فيكون بترك التطاول على عباد الله. Хила тарло иза цхьа агӀо, вай ма-аллара а, нахаца гӀиллакх долуш, оьзда а волуш, нахана тӀехула куьйгаш хьийзош а воцуш, и цхьа агӀо бу, и вай хьийзош, тахана хьехош берг а, шолгӀа агӀо муха бу, муьлха хила тарлуш бу. И хила тарлуш бу хьуна оцу стеган хӀара дуьнен чохь долуш долу хӀума дезаргахь, кхечан хьаставаларца. Иза уггара мегар доцуш дерг ма ду иза. Цхьа неӀ безнарг бу, важа неӀ иза мазмум, уггар ца безнарг бу иза. Цундела а дуьненан хӀума дар, я хӀун меттахь даржехь шен неӀ гучубер бара, я хӀун меттахь шена цхьа агӀо хир бара аьлла а, оцу тӀехь цунна охьатаьӀна а лелла, шена и хӀума кхача хьажар уггар сийсаз дерг ма ду иза, сийсазло ерг ма ду иза, АллахӀан гергахь мегар доцург ма ду иза. Цундела и шина агӀонца охьатаьӀна хилар бохург а тахана вай тидамца лаца беза, муьлханиг гӀолехь бу. Иза-м вай дийцарна дахаран масал ду, кху юкъе хьийзарца вайна цхьа кӀезиг а иштта жимма атта хета а мега, амма дамма чӀогӀа дезачу агӀор ду иза. Хийла вай тидам бан безачу агӀор ду, хийла нехан цӀен тӀе зуда яхчахь, оцун нана хала стаг ю олуш меттиг боху, я оцу кӀентаниг хала стаг ю, цара бахар Ӏалар дуьтур дац олуш меттиг йоху. И дуьйцучу хенахь, и гергарло дезачу хенахь, чӀогӀа мерза гур-кх уьш цхьа охьатаьӀна, охьара наха ма йийцара яа ма яц, я наха ма вийцара ваа ма вац аьлла хетар долуш. Амма цу шина юкъара гӀуллакх галдаьллачул тӀаьхьа, цигахь гучудолу хьуна хӀокху дуьнен тӀехь мел долуш долу хӀума хьалха хилла йолуш йолу марзо мича яхана а ца хууш, хӀокху дуьнен чохь вана хӀокхо лаьтта пог мукъанен буьллу и шен вагара ара йолуш йолу Ӏа дукха еза йолуш цо хьадеш долу къамел царна аьлла хетар долуш таханлерчу дийнахь хийцамаш бу-кх, и тахана кху хьадеш долу къамелца ма ду иза. Тахана хьайна цхьана дахаран неӀ лахаргахь хьо охьатаьӀна хуьлу хьо, амма АллахӀан герга доьдучу неӀ царна хьайн хила ма-веззара, и агӀо хилчи, ца хилчи, хьо муьлххачу хьолехь велахь, хила ма-веззара охьатаьӀна оьзда ца хуьлу хьо. Цундела хьан дахар, хьан нийят и хьаьжжа галдолу. Иштта оцу хӀуманна тӀехь сема хила деза. ХӀинца вайн хьахо луур ду вай элчан сахьабаш, уьш муха бара аьлча, вай элчан сахьабаш вайн масаллина, тахана цаьргахь йолу тавадуӀ муха яра техьа. Уьш ша вай элча везаргахь, вай элчано дӀабаьхьна болуш болу неӀ а муьлххачу агӀора безна бара уьш. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлийла цунна, тавадуӀ йийцина вер воцуш а, йийцина, йийцина, йийцина йолуш ю массо а хен чохь оццул оьзда стаг вара иза. Амма Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлийла цунна, иза шайн урам тӀехь болуш болчу нехан, тахана вай санна бежний дацара церан, тахана газ муха озу шайн шаннаш дехий долуш, иштта уьстагӀий хилла церан. Цо царна уьстагӀий озуш гӀо дора царна ца озалучу меттахь. Узуш гӀо а деш, иза урам тӀехь чекхвалара и аьлла. И паччахь ваханчу хенахь чохь а, оцу меттехь цхьана йоӀа элира боху, хӀинцачул тӀаьхьа вайна Аба Бакр вогӀур вац, истов оза хӀинцачул тӀаьхьа вайна вогӀур вац, цо дарж хийцина аьлча. Абу Бакр Сиддикъана и хезначу хенахь чохь, Делан чӀагӀо ма яра Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, ша и узучара вер ма вац ша, ша ма кхоьру аьлла Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, ша хӀара долуш долчу дуьненан даржано шен хьал хийцарна, ша Дала мукъалахь, шена чохь хьал долуш хуьйцур вац, ша дӀахӀуттуш болу болх дӀахӀуттур бу шуна аьлла. ТӀе а лаьцна, ша хьалха санна паччахь волчу хенахь, нехан уьстагӀий узуш, царна гӀо а деш, иштта оцу хьолехь вара. Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь ги кхаба а йоьллина, оцу кхабан чохь юьззина хи а долуш вогӀуш вара иза аьлла. Ӏурват бин Зубайр, Дела реза хуьлда цунна, и дуьхьал кхеттинчу хенахь чохь: «Ва ахь хӀун до, хӀай амирал муъминин», цо паччахь хилла хан ю-кх иза. «Ахь хӀун до, ахь хӀун до, хьоьгахь товш ма дац и санна долуш долу хьал, ахь лелийча тхуна а чӀогӀа хала ма ду иза, охьаяккхахьара», аьлча а, Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, хьан тӀелахь аьлла цо, шена кхечу махкашкара хьаоьхуш болуш болу нах, Ӏумар бин Хаттаб, хьоьца тӀе а даьхкина гергарло леладала а шайна, хьоьца болуш болу лерам хӀокху дуьнен чохь боккха хиларна а, хьан эскар доккха хиларна а, хӀара Дала хьабеллачу дуьненан ницкъ боккха хиларна а, шаьш лардалархьама гергарло леладала гӀерта шаьш бохуш, хьаоьхуш болуш болчу наха, дукха уьш хьабахкар царний шена хьаеана йолуш йолу лакхе, охьа а яьккхина, кога тӀе лела гӀерта хьуна ша и. И хӀумма доцу хӀума дуй АллахӀан гергахь хаийта гӀерта хьуна ша, шена дагадеанарг дӀадаккха гӀерта хьуна ша хьашина аьлла. Иштта Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, иштта яйъинера шена хетана йолуш йолу лакхе. Йойуш хиллера цара. Ӏумар бин Хаттаб вайн массарна а хезна долуш долу дийцар царний ма ду. Ша Мединатехь волчу хенахь иза цхьана Перси пачхьалкхера, Румера, цигара цунна баьхкинчу хенахь чохь кехат дахьаш паччахьца шу царний барт бу агӀо езара, шаьш шу куьйга кӀелахь аша бохучун тӀехь дара, шайна тӀом ца безара, шайца бертахь хилахьара аьлла лехаран баьхча, оцу веанчо лехнарг а, оцу Мединат чохь юха-юха гонаш туьйсуш, хӀун яра, гӀала яра, вайна хезна ма ду иза. Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, гӀала яра. Амма тӀаккха юха тӀаьхьа хаьттинчу хенахь шена маца карайо гӀала Ӏумар бин Хаттаба аьлчахь, Ӏумар бин Хаттабан вац элира боху цигарчу наха, гӀали чохь вехаш, оцу нехан хьагуш долу цӀа ду оцу Ӏумар бин Хаттаба аьлла. И нах хьалха а бевлла, цара-м оцу урамашкахь лехара Ӏумар бин Хаттаб, оцу цхьана хазачу дитта кӀелахь и вижина Ӏачу хенахь вайна хезна ма ву. Ӏумар бин Хаттаба вижина Ӏаш тӀе а кхаьчна, хьуьлланиг ву хьуна Ӏумар бин Хаттаб аьлла, цхьа цӀеххьана гайташ, вукхунна ма ца хаьа цу бухахь и вижина вуй. Цецваьлла хьаьжна хиллера иза веана волуш волу оцу Фарис ваийтина волуш волу, цигахь волуш волчу паччахь ву кхаьрца барт бан. Ой, аьлла хиллера, и ма тамашийна хӀума ду. Бусалбанех паччахь хӀокху дитта бухахь вижина Ӏаш ву яра ма ву, и ю бохуш йолу Рум пачхьалкх, Перси пачхьалкх, хӀара ах дуьне ша Ӏада дина Ӏаш волу, кхоьруш волу, цхьа а шена юххехь ларвеш стаг воцуш, хӀокху цхьана дитта бухахь вижина Ӏаш верг яра ву яра Ӏумар аьлла, хӀара ах дуьне кхоьруш верг. Иза тӀаккха аьлла хиллера цунна юххе хӀоьттина волуш волу стага: «حكمت فعدلت فآمنت فنمت يا عمر», аьлла. ХӀокхунна хоуьйтуш, нийсо йи ахь, нийсо йи ахь, нахана ю ахь, тешам бели ахь оцу нахана хьайх. ХӀинца цу тешамца оьзда а волуш, хьайн са доккхуш ву хьо, хӀай Ӏумар, аьлла. И дӀагайтинчул тӀаьхьа шегахь болуш болу тешам, и оьздангалла, гӀиллакх цо дӀагайтинчул тӀаьхьа, шегахь такаббур йоций, цул тӀаьхьа паргӀат вижина Ӏаш волу и гичахь Ӏумар бин Хаттаб, цул тӀаьхьа иман ма диллина дуккха а персаша, иман диллина кхечара, иман диллина дуккха а нах. Цуьнан тешам гича, и оьздангалла цуьнан гичахь, оццул чӀогӀа оьзда гӀиллакхца иза тавадуӀ ларъеш вара Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлийла цунна. ТӀаккха вайна хезна ву Ӏамр бин Ӏабдил-Ӏазиз, иза ша хилла волуш волу паччахь волчу хенахь, цо тогар латий, цуьнан тавадуӀ ма йийцина вер воцуш, цуьннаг ма ю еха. Уьш массо а хулафа рашидин хилла болуш болу, церан дийцарш, церан сираташ йийца волавелчахь, ша долу дахар церан АллахӀ бохучун тӀехь, элчан суннат тӀехь долу чекхдаьлла. Иштта нахаца мел мерза бара, мел оьзда бара аьлча, ша паччахь вара аьлла, шена хьалхара хьадаржаш хилийта ца хилла цара. Ӏамр бин Ӏабдил-Ӏазиз волчу хьаша веанчу хенахь чохь а, Ӏамр бин Ӏабдил-Ӏазиза латийна болуш болу тогар дӀабайча, хьала а гӀаьттина Ӏамр бин Ӏабдил-Ӏазиз ша и тогар юха лато хӀума а лехна, тогар латийна охьадайчахь, цуьнан волуш волчу хьашано элира: «ХӀай, бусалбанийн паччахь, и тогар ахьа латабеш товш ма дацара иза, ша я хьуна юххехь болуш болу нах латийна охьабиллина ма хир бара иза, хьо хӀунда гӀиттара?» аьлчахьа, Ӏамр бин Ӏабдил-Ӏазиза муха аьлла бара? Ӏамр бин Ӏабдил-Ӏазиза ша хьала а гӀаьттина, ша тӀевахара цунна, ша хьалхалера Ӏамр вара. И лата а бира ша, юха хьа а веара ша, юха цул тӀаьхьа хьалхалера Ӏамр вара ша. «إن الله لا يحب المتكبرين». Сийлахь волуш волчу АллахӀна лакхера йолуш болу нах беза ма бац хьанехь. Хьажа, хийца ца велла ша, аьлла Ӏамр бин Ӏабдил-Ӏазиз, Дела реза хуьлийла цунна. Оцу кеппара тавазуӀ яра цаьргахь, охьатойъина бара уьш, шаьш болуш болу меттиг ларъеш бара уьш, шаьш муьлш бу хууш бара уьш. Цхьана дийнахь ХӀарун-р-Рашид, иза бусалбанийн паччахь вара, иза Мадинатехь го боккхуш вара иза, оцу Мадинатехь го боккхучу хенахь чохь а маьждиг чу ваха лиира, цунна маьждиг чохь долуш долчу хьоланна цул тӀаьхьа Ӏамал йийр ю ша аьлла. И ХӀарун-р-Рашид чу ваханчу хенахь чохь а имам Малик, Дела реза хуьлийла цунна, иза хьоьхуш вара Ӏилма дешархошна. Хьоьхуш вара Ӏилма, хьоьхучу хенахь чохь а, юха ла а доьгӀна, ХӀарунас элира: «ХӀай имам, иштта шена цӀа вогӀур варий хьо, шена Ӏилма хьеха», – аьлла. Оцу меттехь а имам Маликас аьлларг хӀун дара: «Я ХӀарун, хьан паччахь ма ву хӀара, бусалбанех паччахь ву хӀара оцу хенахь чохь, ХӀарун-р-Рашид. Я ХӀарун, إن العلم لا يأتي، إنما يؤتى». Бакъалла и Ӏилма хьуна тӀаьхьахӀоьттина дӀадогӀуш дац хьуна, Ӏилман тӀевоьдуш ду хьуна, элира цо паччахье. Оцу меттехь цу паччахьо хӀун элира: «Хьо ван веза, хьо хӀунда ца вогӀуш ву, вогӀур ву дера», аьлла, тӀе ца диллира цунна. Цо хӀун элира, ша Делах кхерар бахьана долуш: «Бакъ дуй хьо», элира. Ша дӀавогӀур ву хьуна. ТӀаккха шарт хӀоттийра цигахь цу паччахьна имам Маликас, Дела реза хуьлийла цунна, хьанех хьо хьавеана тӀаьхьависина меттиг хилахь а, нехан ворхӀ чӀогӀа а вуьйлуш, хьалхара меттиг бала йиш хир яц хьуна. ТӀаккха шолгӀачу дийнахь малхбуза ламазана ХӀарун-р-Рашид веанчу хенахь шеца болуш болу накъостий а балош а, охьахевшина Ӏаш а, лаьттахь болу имам Малик хьоьхуш волуш, хьалха охьахевшина дешархой а болуш, оцу меттехь а ХӀарун-р-Рашид шена буху хьабаьхкинчара гӀант дуьллуш охьахиира, оцу меттехь а, Дела реза хуьлда цунна, имам Маликас хьадис хийцар. Оцу меттехь далийра цо лакхе лоьхуш болу нах а, вай элчано уьш безна бац хьуна, охьатаьӀнарш бен безна бац хьуна аьлчахь а, мелла шена бухара гӀант дӀа а даккхийтина лаьтта охьахиира бусалбанех паччахь. Оццул динца долуш долу хӀума лардеш, дезаш, и тавадуӀ езаш бара уьш а, вайна, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакховдийна йолу. Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлийла цунна, ша Макка ваханчу хенахь чохь Мадинате Ӏаш ма барий уьш тӀехь, шаьш хӀижра динчул тӀаьхьа. Макка ваханчу хенахь чохь Маккахь шеца болу хьадарча шен кӀант Ӏабдулла тӀаьхьа а хӀоттийна, лелачу хенахь чохь цигахь цхьана ваде кхаьчнера, цхьана боьра кхаьчнера Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна. И кхаьчначу хенахь чохь оцу меттехь цу боьра йолччохь сецца ца бахара Ӏумар бин Хаттаб шеца болчаьрца, дика хьажа а хьаьжна элира цо: «Бану Ӏад бохуш болу тайпана нахана уьстагӀий дажийна ша царна хьалхара хӀокху боьра чохь. Царна хьалхара уьстагӀий дажийна ша масийтта шера чохь хӀокхахь». ТӀаккха цуьнан кӀантана Ӏабдуллана гӀехь дара хӀума деана хилла, хӀай шен да, ахьа иштта ма элале, хӀокху нахана юкъахь аьлча а, хьанех ша кхуза хьакхаьчначу хенахь чохь, хьажахь, ша хьалха дӀавоьдучу хенахь муьлхачу хьолехь вара, хьан муьлхачу хьолехь кхаьчна ша, хӀинца муьлха ву ша аьлла дагадеанера шена, и дагадеана долуш долу хӀума ша муьлха хилла хаийта аьлла, и дайа гӀерташ вара ша аьлла, оццул чӀогӀа оьзда хилла иза. ТӀаьххьара чаккхенгахь а, вайна ма-хаъара, бусалбанех паччахь боху, иза Ӏеламстаг хилла тахана а волуш волу Юсуф Къардави. Иза Юсуф Къардави воккха Ӏилманча а ву иза дуьненна а. Юсуф Къардави цхьана дийнахь цхьана махка ваханчу хенахь чохь оцу Юсуф Къардавига хаттарш дан дукха нах баьхкинера, цуьнга ладогӀа а дукха нах баьхкинера, жимстаг хиллера оцу хенахь чохь. Вайн дийцар ду и делахь а, тавадуӀ, охьатаьӀна хилар а, оцу шегахь оццул лакхара Ӏилма долушшехь, дуьненан Ӏелам стаг волушшехь, и стаг муьлхачу хьолехь лелар вайна масална гайта цхьа бахьана ду иза. Иза кхайкхинчу хенахь чохь оцу институте цига дукха адам деанера, цуьнга ладогӀа. ТӀаккха цу институтехь болуш болу нахана оцу хьехархошна лиънера, оцу веачахь, цу Къардавига хаттарш дойтур ду, хаттарш дойтур ду, вайна хуур ду, оцу дешархошка шайн, вайна хуур ду цуьнгахь Ӏилма мел ду аьлла, иштта цара цхьа масал хӀоттийна хиллера цигахь. Юха цу чохь деш долуш долчу хаттаршна жоьпаш дала волавелча Юсуф Къардави, цу чохь мел долуш долчу хаттарна жоп дала делла, хьан арабевлча церан Ӏадат ду-кх оцу Ӏарбойн, ара ма-ваьллина Ӏелам стаг ирх кхуьйсуш. И ирх кхуьйсу аьлла кечбелла и ша болчохь мел хир болуш болу нах ладоьгӀуш болуш оцу уьйтӀахь Юсуф Къардави уьйтӀа ца валара. Дукха хан яьккхинера цара цигахь и уьйтӀа ца волуш. Юха тӀаьхьа и лаха чу бахчахь, чохь кара ца вечу хенахь чохь, хуу дича оцу массо а чоьнаш чу хьовса чекхбевлча тӀаьххьаренна, иза байту, ал-макану къадаил хьаджа олу цунах, иза оцу аравоьду меттиг олу вай, оцу чу хьажа велчахь, букъ тоьхна цуьнан долуш долу духар гуш, охьатаьӀна цхьа стаг гира хӀокху нахана. ХӀун деш вара хьуна аьлча, тӀебахча Юсуф Къардави хилира иза, и хьан гуча а велира, и хилар билгало хилира цигахь, цу чуьра горгам хьаэцна, оцу ведар чу а Ӏуьттуш, цу чуьра аннаш дуьллуш вара аьлла. ТӀебеттабелла, ахь хӀун до, ахь хӀун до, хьоьгахь тухуш ма дацара аьлча. Вита ша, элира боху Юсуф Къардавис, витало ша аьлла. ВаллахӀи, элира цо боху, иштта шаьш хьоьжуш ма дара хьо ирх кхийса аьлла. Оцу чохь волчу хенахь чохь аша мел дина долуш долу хаттаршна жоп деллашехь, шена дага ма деара, шегахь-м онда Ӏилма ма ду, ша-м массарна жоп дала луш оццул лакхарчу бараме хьала ма ваьлла аьлла, дага ма деара, шена и дагадеачахь, и куралла, и такаббур, и лакхе шена дагеача, и яй хӀокху чу веана охьа ма таьӀна ша, и ца яйча, уьйтӀа ма вер вац. Оццул чӀогӀа оьзда нах хилла, уьш ша вайн масална хьабаьхкина. Тахана и оьздангалла вай ма-аллара, цхьана нахехь яа йолуш, вай и йийца а юьйцуш, вайгахь яа йоцуш хилчахь а, тахана вай дӀадийрарг а, ладугӀург а, деа къамел а, деа ладугӀург хуьлуш ду иза. Вай тахана нисдала дезаш ду, ма хӀара дахар ду вай нисдала дезаш, хӀара Ӏар ду вай нисдала дезаш, вай кхелхинчул тӀаьхьа нисдалар чекхдолуш ду, тептар дӀакъевлинчул тӀаьхьа вай мел йолуш дерг ша дика хедар долуш. Цундела ваьш дийна а долчуьра, ваьш хьовса деза, массо а хьал дуьйцуш верг, ладугӀуш верг, ша верг а цхьа кеп хоьттушехь, соьгахь мел ду техьа ийман, собар, соьга хӀун дало техьа хӀо меттахь, Делахь хьанех, со бакъонца вац аьлла, алалой техьа соьга. Я хӀо меттахь аса лелориг нийса дац алалой техьа соьга. Я со юха а ваьлла, къинтӀера валалахь суна, со нийса ца хиллера аьлла, хьайн меттиг ларбан агӀо яккхалой техьа хьоьга аьлла. Тахана вай дуста деза вай, нагахь санна масала, вайга и далахь, вай нисделла ду, вайга ца далахь, вай юха къахьега дезаш ду. Сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ, Ша реза волчу тӀехь нисдойла вай, Ша реза волчу лардойла вай. وأقول قولي هذا.